Nyob zoo, hnub no kuv nyob xwb nawb, kuv muaj peb lo lus yuav los hais rau cov phooj ywg sawv daws nawb. Xws li kuv nyuam qhuav ua tau ib tshooj YouTube tshiab tshiab na, kuv tseem npaj siab ua movie rau lawm yav tom ntej yom. Yog hais tias nej leej twg ho xav hais tias yuav pab txhawb nqa kuv no los pab tiv tas kuv tus YouTube thiab na. Tseem no kuv haj tseem tsis tau ua dab tsi thiab yom, vim hais tias kuv nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab xwb, kuv tseem npaj ua movie lom zem los yog hais tias movie tu siab, movie kho siab rau lawm yav tom ntej. Yog hais tias nej leej twg ho xav hais tias xav saib kuv thiab no los pab tiv tas kuv na. Kuv yuav ua rau peb sawv daws saib, tus nyiam saib los ho saib, tus tsis nyiam saib los tsis ua cas na. Zoo siab sib ntsib os.